Hai, bayap song, lam sugun norokno, ang hai phajau ka ana YouTube channel. Ang tini langmani hasugo thangnai, langmani hasugo berai tui, mukhutang thaikatang rok misara khilui mano. Ingka phaidike, ang langmani hasugo thangmani nainai lege. Langmani hasugo thangna hangmani. Langmani hasugo lama rok bomo tui nyai. Mura obo kokoi mokoi. Obo to pura mura. Oh, muram kusuk. Ang tabo lama himi tongo. Mura busuk joroti kusuk nanya di. Ang tabo lama na himi tongo. Wah, leng drop mo. Langmani hasuk ni lama obo. Tai busung oro nugui manka yang bai busu ganang jar wasur. Abo hai man krok ngai tongo. O wasur ni beseng busu rubu ini. Krangsai tongo. Tai abo semia. O tolar ogo thanda bo ngai tongo. Tong thotok. Tong kesang abo hai ngai. Oke, tai bu nanya musung nai rok. Hai nai di. Belek no. Tong thotok. Nunggu. Ang o langmani hasugo uram no phayu dabok te jorago ketai tungmani jorago or phakeng ki tong thok nanya di o ani langmani hasuk oro otai mung ga musika tong thogo kuno sana modongnya oh sei dubi busuk mai thoto ngai tong nanya di o ani langmani hasuk tabok te jorago busuk tong thotok yang asam Agartala road ni gari ni khorang ngai tongo asuk saita plaster ni simi abain sapu gari ni khorang ngai tongo langmani hasugo i ko gari khungsa tongo oro sara bisi no gari tongo abo taktai bisaro repairing khaiui mani
pura pai suya ko kunci rok tai bera rok ko kapan Namsan warkha ayu ma Namsan warkha này phát hồ yang được thằng đấy yang roti này trong phát hồ phát hồ mà này pa tha bolong belai hai bên thang cơ tao na sene rok la sene tha bolong om samura theng theng os nari bahai ke kasa bak sa kasa simaya ei hai ei marno bona hari besok mui kothok jat man kha bone kreng busuk dong punya jadi bui bak sa sereng ya bahai ke man kha om tei jet hogo abo je sanai bon saiman wow tirong yari tongmo Pet pengni pathor abarung masuk ke sang liu ente tunggu thang liang
yang tem tunggu tunggu kalau ketip kalau tunggu cari nih nanya deh kesana nih mana nih sebentar cari Hambai, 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 jodohnya no, tai sama lai pinai.